papagayam, dahi ti manan ti pagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang, kan mangkabkablaaw kada kayo, itinaragsak ngayon kay panagbuybuya, kan panagdangdangan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama ita, kat nagkapo kan ni pagayam tayo naglingad, itinagan akaryo. Ngamsakbay na, hello mampay kadabinong vlog. Donalyn Hailo dita Trinidad. Ni Bernardo Marquez from Tumawini, Isabela. Kani pa shout out po sa amin ni mama ko from Jessica. Kastiman ti kuna ni pagayam karyo. Dear manang biyanang, naikamang hakiti saan na mauawatan ti ugali na. Manipod ama aging ga kadagiti anak na pride nga men ti katugangak alalaki. Kat isulakit de ti malaan ti ma-pride mat nga asawak. Nabiit kami pa'y mata nagamamoy di kan ni Romana. Ngam nagkasar kami na Dagos, tapi nagkasarda kami ti amana. Iso ajak unay na amamo ti pudno nga ugali ti asawak. Naamwak laangan idinagdan na kami. Pudno gayam ti mangmangag ko. Asamo la ka numaamamo ti pudno nga ugali ti maysa tao, no kadandan namon daytoy. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awan gataga mo ba kay? Tagawid tan. Awanan, nagatang kumataminan nga kasapulan ni Jia kusina. Intan ni Jia paradaan. Insan Romana! Ni matbite. Saka matgayang di atabite. Wan, kasangsangpot may. Umay kayo agbakasyon. Saan? Umay kamin agnaed ijay lugar tayo. Ay, kastaya. Ay na, sa buwali matante pormam. Kanpi mo daw ka. Agpay so gayam ti bagbagada nga agpapu daw ija Manila. Ay na, kasano aya kat nakakulungak mutlat ng aminan iti ayan ti trabaho. Kat, kumusta nga ay adan boyfriend mo? Nakiasawa ak pa yan insan. Aya, taga ano nga di asawam? Taga Manila insan. Aya, kat agkukuyog tayo na nga gawid, insan. Wala, umay kayong kinibayaw, taintay ijay ayan ti luganan. Ah, Ha? Anyang alugan? Jay lugan mi insan. Nakaparada ijay dayjay man nay. Ay, adalugan niyo. Uwan insan, umay kayong tanawaya. Da kami laang tinaglugan. Ay, uray muna kayong tada pa'y gayam gatangan me. Umakat ka riyo. ay, sige, ipagbitay. Maminsan to na makilugang kamay. Sige, da kayo ti makamaw, bayaw karyo. Mabayag pa nga grubwat to iti papagluganan ta. No nakilugan ta ko makadain sa mau. Kadata ko may didala na. Agtal na kaman mat karyo. Kasla kang agraraman nga makiluglugan. Ha? Iparo pa matlaw na yan nga agbibisin ka nga makilugan. Uray marabyan tang agawid, bastahan ta nga makilugan. Na? Apay, aya nagbaliw ti Jarmaw. Hindi nakita mga dalugan da insan mau. Anya nga nagbaliw nga ibagbagamat. Agtal na kaman. Tila salsala, wasawam nga. Apaan ka man ito'y paradan, nga uray ado ti tao. Kayat mo? Malang arudan. Diyan arud agsasaon. Uy, manong usliang. Anyat sirsire pam itatawa. Ay, agtal na ka. Ta, denggak man ti saritaan da bite. Kandi ka aruba tayo. Ha? Anyat ibagbaga daya. Agdamdamag nga hindi ka aruba tayo nga marites. Kat damdamagan na. No mano ti pinaggatang da ijilugan da. Kat mano kanungay. Nangag mo. Kas ano nga manggag ko kat. Imasidag kamat. Diniisturbom ti panagdangag ko. Kaslamat ka nga nakaraman nga anya data nga kasinsenta. Kundi short pan pa ite nakiting. Kita mo? Gaputapin mo daw dya legs na kundi short panan, ha? Adan samat asawa di asawa na nga si Mangpat. Baka kabit na ni Bite. Ay, uwan niya. Tapay nga handa nga nagkasar ito'y. Nag-awid ako maangay may nagkasar. Un nga rod. Iso nga burbur tiya data. Biyak lang siguro data nga lalaki. Iso nga maitad na amin nga kasapula ni Bite. Iso matlagay ang mga limbastog.
Tabak nang sadyakin kabit kanya na Manong Usleng. Ay na, thank you dito'y inlibrem a merienda abi tay balasang ko. Awan anyaman na nana. Ay na, ado pa'y ko maabindisyon ti dumteng kada kayaw, betay. Sapay la kumaanana. Kumatangak man. Apay, ayan jaglaklak ko ito'y. Napanag siya, Romana. Malag merienda kamutang. Tanaglibre ni Biti iti merienda. Kaya't nakanumot nga i-share ti blessing na. Saan, Auntie Piling? Ada kwartak nga paggatang ko iti merienda. Ha? Hanak nga pasikat nga men. Hanga kaslay jeda dumayt nga na kay gamdalang iti basit nga kwartak at kunamatlangan nga isudan ti kabaknangan iti lubungan. Ha? Nay, anyat sasawa mo, Romana. Awan, nanalagreng! Dara sa mamatag si Arita, nagbayag madatan. Ay na, pasensya kayon. Si makit nga minti tiyan ko. Anyat gata nga maya, Romana. Asukar kan kape man. Nay, di ka gungot nga rodra. Dara sa nyo kay dieta gawid akon. Masisirap ti mata kay Toy. Nasakit ti mata. Ay, mabit lang nga raw, balasang kaw. Limas tong asasawam, Romana. Napakumbabanto pa di kasinsimaw. Ura pimintasan ti biyag na. Napakumbaba nga. Kadno digestor nga agpaspasikat. Agasam data nga ay. Igigpilan na pa jay pitaka na. Ipapadlaw na kanumat nga na puskol nga. Sapay nakasyurpan manan nga dayjay. Ipaspasikat na jay nakurkurse nga legs na. Saan ka maasigo da kasta? Very close kayo idi ka ni Biti nga insamaw. Apay nga itang kakastakan. Padpadak lang matidi nga agdaw-daw at itibulong ti marunggay dayjay. Ano na yan? Kanagpidpidot iti margrag-grag nga kalaman si daan ti paustena. Na. Kaslamat ka no nga sino nga kabaknanganan nga nakalaslastog. Lastog yakit di ha? Apay yan ako na malastog ngay. Apay nga yung bagana. Kadya pa nagilibre na gestora, kanjay pa nagshore-shore pa na ijay. Agraraman nga talaga. Ha? Tila pa kaririribo ka mo, Romana. Di ka agsurpan mo kaya maw. Ay, sanak nga ampang. Tap nag-short pa ita. Kan may sawan short pan ko nga nakiteng. Ano, boxer short ka? Di pa dawatan ka. Kaya maw. Pagan ano ko ma, di ora awawan. Nasakit di ulok! Na, unay lakit ka asawa ko niyang. Sumruman ti kinaapal nan. Ha? Iso asan man na makaidnan. Lumabasak pa, ipagbitay. Ay, nasaya at ta nakita ka, bayaw ka riyo. Umay kayon tunubikat tamangan tayo idibalay. Ha? Apay, anya okasyon ngay. Pablesingan mi man tilugan mi bayaw. Ay, kawin na. O sige, may kaming tutumulong agluto. Ay kat pagyamanak bayaw. Pakibagam tuman la kada insan Romana kan insan Usling. Tapno jakon mapandita balayo. Uni pag, ibagak to kadakwada. Ay, agasam man data. Talaga nga pasikat na diya nga bitik. Agasam ta ito'y pati pagpublisingan da iti Luganda. Nida pa ila impublising ang mati diya Manila. Ngam ito'y pa ila ang matkanumat. Tapno maamuan ti tatao nga dan Luganda. Taano maramanan tayo mo siguro ti handada, ha? Kaya damit agi paranod ba kay? Hanak nga mapan. Awan ti mapan. Haan tayo nga mapan. Apay ngay, inawis na tayo nga raud. Sa pa imbagak ama pangkam tumulong kani bayaw usling aglutaw. Ay, haan matla nga mapan ni Manong Usleng. Anya? Siya lang raud ti mapanay. Hang ka nga mapan kunakmat. Hanak nga pag high blood ang karyo. Hay, una yan. Boy, no kayat natin mapan. Kayat na nga raw ti mapan, di mapan. Sige ka di bayaw. Mapan, kano kayat mo't mapan? Handi ka nga laplap yan. Imbis nga haan nga mapan ni karyo, imbaon mo mat Manong Usleng. Ay na, nagkapoy mo ti panunot mo nga tao. Kas ano nga maramanan ta nga ti handian ibite. No, haan nga mapan ni bayaw. Ha? Nadamag ko nga may nga duwa nga litson ti alandia. Kanagparti dia kano tili mga kaldiyang. Sayang di papaitan ti kaldiyang. Adyaya kaldiyang. Ada kaldiyang. Inikak ni bayaw ti silupin. Urayan ta nga iyag na di kananta. Sigurado nga ag isupod da jay. Ni, di kayo matgayam, tatang. Ay, wine!
Umaya man, tamok adi kay mo napandita balay da bitay. Ay, masurunak ang makakit-kita kada bitay nga agpaskan. Sobra kayo Mi nga pagan ano ti mapan, makipangan. Kaslamat agpalpalama dia tao no, mapantay makipangpangan ti sa bali nga balay. Ay, husto laeng. Tad adda lumastog day jay akasinsinyaw no mapan kayaw. Ni Romana ngay, napanan na. Napan ka day, iti ayan tiyag paskain. Haan aday ko say na. Kahit, andan trabaho, musleng. Awan pa'y mati ag ayab. Urayak nga umaydak ayaban, di agpaaramin ti balay. Awan mati aghayab nga. Pagan ano, ti mapan ag-apply dita. Isudi ati umay no, adi kailangan dia. Ay, ikaw na. Ipakita tayo kada kita at tao asaan tayo asinsinan. Kanarigat, no nababati pagkitkitaan da iti pamilya tayo. Hehehe! Diyan may tulog ka! Mangang kamot ng bakit. Tadyay nyawig ko kaninyo kinibayaw. Ay, mangmanganan ni bayaw. May kamanganin, Romana. Kanan nyo lang ha. Nay, mas. Nanganakon. Diyak kaya timangan iti handa ti pasikat nga tao. Tel mo nang pailang dita pride mo, adiyan ko. Kanan tapay dagitoy, tapno mabsog ta. Nanganak nga rodan. Diyak kurso na dadagita nga makan. Nay, papanam karyaw kaanakan. Inna man makipurdi ang agdalos iti garden ti kumpare kantay. Si kalaakan ayom ti makit-kitak arumrumbar di tabalayaw. Apay, di bayaw mau, awan plano nan nga trabaho. Diyan man amaw. Ururay na mga damangayab kang kuha ng trabaho. Katno awan mangayab kan kwa na, di papakpakan latan kada kayaw it asawa. Ah, Ay napasensya kan karyaw nga maasyanak lang amin kan ka. Takaanakan ka nga raw baraw. Iso nga isakit kamot Apay ngay asan nga trabaho di bayaw mau. Kat nagdakkelan akarnay. Makigigyan lang arod kada kayaw. amo yung mitiki na nga to pregdan. Ti kaya na, isuda ti ayaban ti tao ngagtrabaho. Anyan, grabe mo dagita at tao. Imala dala unay iti katugangam. Agpapadada iti ugalay. Alang arudan tay, panawang kay pay. Baliwan tay to, mantag istorya. Tanay, mamapamutura say. Sigay baraw. Insan, umayak man. Apay bete. Pastor ka nak tada umay ko itad kan ka. Sige, sumrak ka. Di ka mo ngamin imay idi pa blessing mi itilugan may. Itad ko kumadagito kan ka. Badbado dagitoy. Naggapo iti abroad. Impaw it dagiti ipag kan katuganga. Ha? At dapay couple shirt dito'y kukwayon kin ni bayaw. Ay, saan? Ada ba dumaki nila kay ko bete? Kukuha lang data. Ha? Branded pa adagi jay badume. Data katahan sa nga branded. Ay, kasta aya. Dagito'y nga rod bestida kan pantalon ti alaamon, insan. Kan adapay bag dito'y no kayat mo. Ay, saan nan bete? Thank you latan. Itad mo langan ka dagi jay mas kailangan niya. Dagi jay kakasi nga tatao ti pang tedam. Tahan kami mat nga agbibisin iti kakasta, insan. Romana, inta kitaan ni tatang. Ha? Apa ni tatang? Intaray da ka nung arod iji ospital, tas makititiyan na. Ingga na nga naul-ulaw. Uy, ay, sige nga ruta. Agrubwat ha. Masapul ka no nga operanda. Ay na, tay katanda ti bato ti aprok. Ano ka no nga minti bato na. No saan na maopera. Amang ano kumaro ti sasadek. Apay nga ito'y private nga hospital ti Mayanyo. Ay na, ay. Dito'y matinangyagan dyan ang itaray kanyak. Taiso nga minti kaasid kan nga ospital. Sa payawan ko kwarta tayo, tatang. Ano sa inyo natagdiskitaran na ka? Ay na, ikay pala umutang ka nagiti kakasinsinyaw. Yak pa'y kayat ti matay. Kayat ko pa'y tiyag-biyagan na ka. Sige tag, tinulong kami kani Manong Usling nga agiskitar. Tatang! Bakay, manong ay tinawar yung atulaw. Ay, kurang pa yung arod. Nagdakal mat ngamin ti mabayadan. Ado pa yan ti nagpatulong ngam kurang matladta.
Ato tinayong mau. Tay naglakwak iti baboy ta. Sige nga Rod, isupay nga pag na yun. Insan Romana, umayak man. Ay, insan mo dayay. Ingkapastra kain. Gundawayang mo tintagpatulong kin kwa na bakay. Isong salangan, ti saan nyo anasit ka nakabagyan yan. Ha? Insan, Ang ka na eh. adda kayo. Ay, ibag! Dumalo ka taoy! Anda kami tunag! Nadamag ko tinapasamak kini Uncle Insan. Iso nga umayak mang tad ititulong mi nga agasawa. Ha? Kat, naopera ka din ni Uncle. Saan pa nga Rod insan tawan mat kwarta nga mausar? Kurang mate na urorme nga tulong. Manuti kurang na ngay Insan. Ibagam barang kabailan mi nga itad. Ay na. Agyaman insan. Talaga nga nagsingpat ka. Han ka nga naimot nga kasinsin. Kan uray bimak nang kangkat hang ka nga nagbalbaliw. Amuda kami latang nga talyawan nga kakasinsin mo. Ay na Insan, asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo. No ada ka sa pulan nyo, di kay kumaagbain nga umasidag kada kami Insan. Kasi dadaan kami at tumulong no ada lakid day. Ay, agyaman na kasinsin. Kat sorry medyo sinupsupladaan ka iti kalabas niya. Kinapudno na, ada limad nga. Limad nga apal ko kanya, minsan. Iso nga pasensya ka na. Ngam saanan tata. Han kan nga supladaan. Tanasing patukain san biyete. Inararakop ta asawak ti kasinsin na nagyamyaman. Tadakkel tinaitulong na itipan na ka-ospital ti katuganga. Kat kalpasan day, binagbagak mo ti asawak. Kat naamiris na mo ti kamalina. Kat nagbalindamanan anasingad iti tunggal maysa. Dinagdag na matan ti gabsat na ngagtrabaho. Tapno makatulong mat iti masakit nga amada. Alakastan, tuy pagayam mo, karyo. Nala, nasaya at mat, nagbalbaliw mat lang dasawam. Maday tinakam na apimintas ti biyag ti kasinsin na. Idinto ta isokot steady latta. Iso akas lamasin sinate, no kas diya makita na ti kinapintasan ti biyag ti kasinsin na. Numala, saan na bali ta nagbabawyan na matkit dinaytan. Masaula ang matkit day. Talaga nga men, imapon ti dakis nga paliti may sa tao. Tila parparnuayan nan nga ugali. Adda kadita ang umato ti pride na. Tumangset, padaksan na ka, ganuan niya pa di nga raramidan nan, tapno maguyod na lang agpababatay tao nga apalan na. Bana ka sana nasayaat. Sana dakis tumapal, nulakit dita nasayaat nga apal. Imbes aguraam tay tao makitam nga umas asenson ti panagbiag na, maragsakan kakit dia para kenkwa na. Kat panunutem mat, no kasano ti wagas mo, amang papintas mat iti biyag mo. Kasjay. Nala, pagyamanak ti panagsurat mo pagayam karyo. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam karyo. Dito idarama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script, kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Naimbag nga orasyo papagayam. Siyak manan ti pagayam yo ni manang yabya na nga mangkabkablaaw kada kayo itinaragsak ngayon kay panagbuy-buya kan panagdengdengag ita agundaway. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama mananita kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingag itinagan akon jing. Ngam sakbay na kablaawan tay mampay dagiti sumaganad. Dasa Robert Dumalag dita Marikina, Edwin Estacio dita Santo Tomas La Union, Gary Gavanes kaninanay na din Sacramento dita Vigan City, ni Ana Marie Cuario dita Malasiki Pangasinan, ni Roger Erialuno Eril dita San Sebastian, ni Bakat Marcy Vlogs dita Jeddah.
Kasi mga bisurat ni Pagayam Kunching. Dear manang biyanang, namidwaak anabalo. 25 titawan ko, idi mo na anabalo ak. Nakiasawa ak manan, ngam nabalo ak manan. Kat gapo iti dayta na pasama kitibiyag ko. Kasla mabutang akon ang makiasawa. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Kunting, my friend, nasurukan ang makatawan tinapalabas. Manipod na balo ka. Mabalin manan. Ha? Manjakon, nadidigra akon, my friend. Ha? Taapay man. Nagrigat to pa'y tagladingit. Nagrigat tagsangit, tauray lagkupit ti barukong nagsangit ka. Anyat kayat masawan. Kakaiso na nga nakamubunakon. Nagrigat to pa'y ti mabalo. Anya ang mabalo asasawam mo. Katuman mat, babaluan naksatan namin duwan nga nabaluak. Imposible ah. Nairanra na la siguro mat ah. Awan mat siding di tapagayusan tiluam. Wana nga madamat si ding iti ramay ko, iti tamudok. Anya kumamat nga iti pakainaigan day ta siding mo dita. Wana tano agsangit akat dato ti pagpunas ko iti luwak. Iso nga dato ti maayusan iti luwak. Anya! Awan, iso nga baybay amon data asawa. Inkali kong data kinilipat. Anya! Ay na friend, ubing ka pa'y. Manulat tawan mo. Nasurukla at rentam. Makiasawa ka pa'y. Nang runakit awan pa'y anak mo. Barang agsikog ka no makiasawa ka manin. Saanan? Di karkaron nga nasakit no masikugak nga panawan ta asawak. Kastoy kulangan. Ay, agtugtugawak man pa lang ito'y paradaan. Takanak pa dato ice cream ko. Sa akto agawid. Takababain mat no mga anak ay diyon nagtijip. Kababain kadagiti pasayros. Marites! Marites yun dita! Agura ka. Marites! Mabigbig ko na taglaklak ko iti barekas ah. Marites! Uwan, amok data. Marites, ade! Ha? Kunching! Sikaman! Kunching! Anya ka di jenagan mo? Nalipatak matan. Oo na yan. Kinusak ni Boying. Diyan ngay kabsat, tigayem mo itig kabangibang nga iling. Apay, nalipata mo, diyan nagaramkin ka iti pinaay mo. Ha? Ay, uwan gayam. Namkapilitan nga basta doon ka edi ata da nga ron asawak edi. Agpaiso ya. Anabalo ka kanumanan, Kunching. Ay, uwan nga rod. Ay na. At dangarod namnama ko na. Tabalasang ka manan, Kunching. Ha? Kunching, awan pa asawak. Iso baka mabalin nga ituloy ko manan tagaram kan ka. Nabalo ka batan? Eh, kuwa. Kunching, awan, papanang. Ay, agawid akon. Inibus ko lang di ice cream nga ginatang ko. Ay, itulog ka nga rodan nga gawid, Kunching. Itulog ka. Ay, sana no, kababain. Mataktak ti pa naglakom iti sinturon. Ay na, sana problema na ita, Kunching. Di ituloy ko taglako iti lugar iyo, Kunching. Asino di ka na yun ang mga itulog kin ni Kunching bakit? Jak ang mua. Di namot padanunan dito'y balay. Agpatpating gamo lang amin di taparaangan. Agar-aram nga ta. Wano, nobyo na. Jak ang mua. Damagam to jay anak ta. Tapno di ka agpugpug tao. Oo. Apay ang nagsinaay ka, Kunching. Apay nga tanga kastoy. Apay, ada problema, Kunchita? Problema nga ro dato'y pusok. Kasla nga ag-ayat manan. Talaga? Asino ay tay ayataw? Ay, saan ko pa'y matkidi nga totally love. Nga mag-araram. Oh, asino? Nibuyi nga glaklak ko iti sinturon. Inal daw nga umay ija balay. Kunak nga man dya kundi ag-ayat ngam apay nga tangay nga kasla makilkiligak mat no makit-kitak.
Kay, anya pailat ko ngay. Aklo naman Nulakit di tabaro Uwan baro matkid di. Ay, kunaknuhan ako nga agayat ngam. Apay nga taaya nga ada pay lang amin agaram kanya. Ay napintas ka nga min, friend. Sige, aklo nam kit din. Basta na simple. Ay, madlaw matkid di nga nasing pataangam. Ish, hanak nga tanga mabalo manan. Ay saan nga min aday tati panunutem Think positive, friend. Sige kit din. Aklo na mo. No kasta, nubyo mo day dya lalaki, anak ko. Uwan tatang. Kay, anyat salitaan niyo. Agkasar kayo ka din? Ha? Lukasta. Okay lang kada kayo nung makiasawa akmanan tatang. Ay, uwan mayat kid niya. Tapno addan to kadkadwam inton bumakit ka. Nang rona kit awan anak mo. Bareng aganakan, numakiasawa ka maning. Ay, kunaknuhan ako nga makiasawa ngam. Biglamat nga dimtang dadya nga buwing. Agyaman ako, Jing. Imanugot ka na makikalay sa kanya. At agyaman akmat ata, kinayatnak nga uray baloak. Sapay ko matamaadan nga dagos iti anak. Namindua akon nga nakiasawa nga mahanak nga nagsiksiko. Ipanamlama kayong ka, Jing. No agpada talakid di anak sa lunat, sigurado amadan tadago si tak. Dahil taupatuan no limbang anak, mayatin, Jing. Ay na, di uray man may sawan no duwa lang, mabalinan. Di importante kat adda. Naimbag nga orasyon ni nang ustang. Mary kastamat, Conchita. Day, adamat ka duwam. Boyfriend ko ni nang, ni Buying. Lain ba nga orasyon, Nana? Kastamat, alala, sumunod kayo kanyat-kayat yung nga inuman. Diyos, wano ka pa Saanan ni nang? Umay may lang ibaga kada kayo nga. May sa kayon to nga ni nang naagkasar kami kanibuying. No kasta, mag-asawa ka manan, kuncheng. Uwan nga ron ni nang. Di pa may katlon ni tagundaway nga nakan kay ti kasar. Hindi mo na nakiasawa ka, inaladak ka ni nang. Hindi may kadwa, inaladak manan. Sa itaalan, dak manan. Katuan na, awan mo't dakas na ni nang. Wan mo't kitria, agad ka ano nga ron ti kasaryaw. Ento no may nga bulanan ni nang. Sige. Ang masino nga iti partner mo kanya. Di mo kuna ni Bartolo manan. Kat isumat nga talaga ti kanayon nga partner yun ni nang. Ay, iso katamot to na. Makauma mo tayo partner. Mabaybay agamag na. Matuo ka naknukas dyan agmartsa kamay. Nakabaybay agamag na. Daytay may medyo nasalsal lagi sa basit ti partner mo kanya, kuncheng. Saan na tayo agkukuro? Mabalay! Apay ngay, pinaturog mo iti silid mo ni Buying anak ka. Nikat man ano aya? Agnobyo kami nga rodan. Wun ngamdi kay pa'y nagkasar. Urayin nyo kumapay amalpas ti kalay sakay to agkaida. Ay na, haanan nga uso day tatad nga panawan nanang. Adan to pahan nga agnobyo kat agkaibdada. Nagidya agnobyon to lakit din. Agkumari ka na agkumparen to pa kat agkaida. Da kami to lakit din nga ag-boyfriend. Nangalalaam mo't kadagita adamag, Conchita. Ado ti mabuybuyak nga turis-turis nga kastan. Handa nga agnobyo nga magkakaidada. Iso nga baybayan da kami kati. Ureta mabitan ti kasarme kani Buying. Buying, darling. Agsapan, bumangon kanta, mangantayon. Bakit? Maulaw ka bumangon. Ni, apay angay? Diyan ka makunjing. Pagkakapsutak. Ni, apay angay? Ay sus, anya datan ngay? Apay, adaya sigud nga sakit mo? Diyan ka mo. Diyan mo namin magpapatigap. Labayagan na ito yung parit ni Agulaw sa enton kan. Agkapsutak na tanadyak mawatan. Ay sus, abayan ngay?
Malamin na, Kunjing. Doble man di oras ko. Owen, mabit lang arod. Ay, ala, nagbara ka matgayam. Ay, una ron. Ang gulay ko sa manan. Apay nga. Kanayon kayang agurigur? Oo, wala. Nagsarda nga di manuabulan. Sa ita, adaman mo tan. Ay sus, agpa-check up ka nga rod ah. Sana na. Gagangay na guri-gur na ito eh. Aging bagak tumatalang bagat. Pakanam atap na pumigsa. Hanamat nga rod kaya timangan. Natamnay kanuti panagraman natatang. Pilitem ure basit laeng. Maumak nga mang pilit. Ah, Aguray man pa ti kasar tatang. ha? Abay, Agsakit mata ni Buying. ay na. Naimbagan to ano ka sayaw? Ay, basta aguray pay. I-extend me pay lang. Paliwak man pay ti salon at na. Anya? Ipa-check up ko man pay. Tabaka dakit ni nadagsan nga sakit na. Nalakaya man ng timabalo. Ha? Nalakaya ti masakitan manan. Ti maibra ti manan. Mabaliwan man ang tapil hiduk. Agbaliw-baliw tapil hiduk ngam ibat-bat ti dakmat. Useless. Gagangay la siguro at rangkaso na dyan ako. Ay, narigat ti mang namnama tatang. Isungaguray man pay data kasar-kasar. Kahit, anya ti ko na ti doktora na ka. Kumusta ti check up ni Buyang? Ay, ada kanu ba to di apro na? Anya? Kat masapul nga operanda. Iso nga na-confine. I-cancel kon ti kasarme, nanang. Ah, tapay mag. Baka kit di ag komplikasyon di sakit na ngay. No nga iso ti patay na. Nalakaya ti mabalo. Anya? Manjakon. Mawatan nyo mat siguro ti kaya tunga sa awan, nanang. Wen, maawatan ka na ka. Di mo kaya't ti masakitan manen. Ti mapanawan ako nam. Ngamapay, masiguradong nga raw amatay adagos ni Buyang. Kan kasanungay matirik na no sinaam. Sigurado ang masaktan day chay. Kasimpray, inayat na kamutin. An-anwam data ayat-ayat no iba tinakan tumatlaang. Iso nga hanan data kasar-kasar. Kay, asino nga timang bantay kinibuyang iti ospital no kunam ama opera? Kat ninanang na. Di mo mapanbantayan? Inaktulangan kaniti prutas na. Kay, kano nga iti kasaryaw? Ta na-extend mo tan? Saanan? Oray tayong post ko ni Facebook. Imbagak nga cancelled. Anya? Baka hangaday jay lang ti sakit ni Buying ngay. Mabutang nga. Narigat ti mabalumanan. Ha? Kumusta ka, baraw? Detoy, nakapsutak, nana. Sana balay, tanalpasan ti operasyon mo, baraw. Owan matkide. Kahit ni Kunjing, talaga ka ding awanan plano nang umay mang sarungkar kanya. Ay na, di mo namnamaan day ta. Lipate mong ti anak ko. Anyat kaya ti asawan. Ay, saan na ka nakayat ti anak ko? Anya, apay kaya akla at ti panangikulasay na kanya, nana. Nagsakit tinaramid na. Pangasiyo, kaya't ko ang makasarita ni Kunjing. Sigay, kaibagak ta umay ditaw. Imayak tap no nalawag ti saritaan. Kantap no formal ti panagsinatan Buying. Apay nga, sinaan akong Kunjing. Ay, ayatan ka. Di na ko masinaan. Awanan ti panagayat ko kanyam. Iso nga sorry. Kanhan mo man nga ipilit ti bagim kanyak. Tawanan ti pasat mo into'y pusok. Agbreaktan Panunutumlatan nga walang forever. Tapnohan ka na nga masakitan niya. Kunjing. Naggapuam Kunjing. Kun apay akas la, aglaladot ka. Manual dawan akas tatimadmadlaw ko ken ka.
Ay, naggapo aki di doktor tatang. Ay na, masikugak matgayam. Ni buying ti ama dato si Kuko. Anya! 3 bulan matgayaman ti si Kuko. Kunak no nadele aklaang. Ngam masikugak matgayaman. Ay, ni buying ti ama na. Anya! Ikit, kasanungay? Sininaan mo ni Boyeng? Ay, kapilitan na nga makisinublia na kanya na. Anya? Kiluwa na. Ay, apaw. Naimbagan mo't siguro tayo dayan. Tatalo mo't abulan tinapalabas manipod na opera. Un nga rod iso nga mapanakay di balay da tatang. Ha? Anyat masapul yu manang? Naimbag nga oras mo ading. Kapsat mo ni Buying. Ada ni manong mo. Ay, saan ko kapsat ni Buying manang? Ay, sorry. Kunak no kapsat mo. Ada ni Buying. Ay, ada manang. Iso ka diti kagaram? Uwan ko mga rod, ading. Ay, mabitla nga rod tayo bak, ha? Boying! Sweetheart! Ada bisitam! Ha? Sweetheart ko na na. Adan sa balingan nubya ni Boying. Ay, apay ngay. Oh. Ha? Kunsing, siga magayam. Kunaklano asino ti imbaga di asawa ka sa ngailik. Asawam da dyan nga, babae. Wen kunjing. Kalkalpas di kalay sa amin, idi na minsan akalman. Anya, apay ngay nga nangasawa kan, Boying. Apay ngay, kasano ak ngayon? Ha? Nay, di mo't inkulasay na kon. Sininaan na kon. Imbasura nak akaslawan ang yaman na. Tamabuteng kakanugayam amabalo man din. Tati amom, ipatay ko ti sakit ko. Ngam saan? Naimbaga na kon, kunjing. Sa itata naimbaga na kon, kundi sangit ka humay ditoy. Boying, masikugak. Kasi kati ama na ito si Kuko. Anya? Ay gat suportarak ati si kog mo, kunjing. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko itanak ko. Ngam lading itak. Taawanan lugar mo dito'y busok. Taadang sa baling ay ayatat. Kat nagkasal kami pa yan. So lading itak ha, kunjing. Ngam naladawon ti amin. Sorry. Boying! Kayat ko nga ilaban ti karbanga kas ex ni Boying. Nga mawan naramidak ta nagkasardamet gayaman iti asawa na. Engka rin namat kit di adi na baybayan ti pagrebengan na iti sikog ko katapaman na nakapasngayak tinakderan na ti Karina. Nga oray adamet tan anak da iti asawa na. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Narigat ti mabalo kinunkunak. Ngam narigrigat man met gayaman ti kasi ti sasaadag kita. Tanaganakak nga awan kabinadang ko amang padakkel iti anak ko. Ay-ayag lao na iti bagik, gapoy ti kastyan nagbanagak, ngam bayat ti panaglabas tel daw, ininot matla na kay liwliwagak. Alakastan, ti pagayam mo, kunjing. Ala, pagayam kunjing, talaga akasta ti biyag. Saan nga iti amin nagundaway kat pasiga kinaragsak ti mapasaran tayo dito'y lubong. Adalat tatay liday adumteng, gapu kadagiti agduduma pannubo kapag labasan ti tunggal maysa. Kat pagyamanam kit di tadadimteng a bendisyon kan ka, nga iso ti anak mo. Adakad kadwam, kan kabinadang munto itirigat, kan ginawa. Bueno, papagayam, di taan tinagpatingkaan, ti pakasaritaan, ni pagayam kunching. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagnina, kada kayo. Amen.
Hello, papagayam, naimbag nga orasyo. Syakmanan ti pagayam yaw ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay ibasa ka ni drama ita, kat naggapo ka ni pagayam tayo ang naglingad, itinagan nga inso. Ngamsak ba na, kumablaaw tay 5-8. Hello, kani Abalos, dita Hong Kong. Ni Francie Gimayen, dita Cagayan. Ni Mel Tabukol, kanta asawa na dita Kuwait. Hello kada kayo amin. Ni Rosibel Mamerga, dita San Isidro Isabela. Ni Federico Emiliano, dita Burgos Isabela. Kani Ma'am Agnes Daos. Kastoy maan ti surat ni Pagayam Inso. Dear manang biyanang, ilingad na kumay tinagan nga inso. Dahito imbatulod ko asurat kan ka, kat may papan ka ni bakit ko. Pasaray agrikyar kami, gapo kadagiti aso adingwan na. Jak paritan nga gaywan iti dingwan, ngam o aymat ngamin, no daduma. Katap no nalawag ti amin, rogyakon ti agsalaysay. Kahit inlutom iti sidaan dagiti aso ta, lakay. Ay na, si daindan to, dagitay pagsiitan tan abakay. Anya ka mo tin. Day talabagbagin mo ti pampanunuton mo inso. Ah. Siit lang, ti pasidam ka dagiti aso ta. Ay nagloko kan. Nan, inak man la ilutuan idan iti sidaan da. Ay, anyat ko man. Umay ka mga anak abakay. Ala, mangan kalatan, sumaruno aktaw. Pakanagpay dagito'y aso ta. Ala, mangan kayo nun. Agbusog kayo ang naimbag. Dahito'y disidaya. Ay. Di mo ito aming tamasada. Anyat sidaan nga. Ay nainsaw, uray sa anak nga agsida. Basta agsida dagito'y dingun ta. Ayos laing kanya. Ay na, jak amukan ka bakit? Dapat patag dagit ang asong ng siga. Una ka ba amangan amay? Sumarunutan tao. Ay na, mangang kakadilaang dita. Di ka sumanao insa. Ay. Di mo agawin ti kanan ni Biring. Lukas. Ay, unay kat daytoy alukas. Ay, takanayon nala asurduan ni Biring. Surdo ka talaga, Lucas. Ayap. Ay, Jak amukan ka. Dapat patagan na kita asom ng tabagim. hello, Danila, anak ka. Nagsweldo ka? Wenanang, agpawita kinton bigat. Ay, nahagyaman anak ka. Makagatangak mutlaangan iti kasapulan dagiti asaw. Manen, di tamanan di papanan di kwartayo, nanang. Ay na, baybay andakla ka di anak ko. Kasla anak kong dagiti asaw. Iso ana patigdauna yun kanya. Nasken amataripato daan na imbag. Libanga kong dagiti asaw kanak ko. Nala, agchatak to nga rod na naipawit kong di kwarta, nanang. Ay, wala na ko. Katagya manak manana. Thank you. Lucas, day titi ka barbaro abadom. Koloriela. Ay na. Ket si kamot birain, day tumatibadom. Color pink. Ket si kamot pilar, day tuy nalabasit kan ka. Ket si kamot. Nay. Anyaman lagi ta ginatang mo. Bado na gito'y aso ka. Anya, asaw, badwam. Abay, tao na kita ang masapol abadwan. Ay nakasapulan na dagitoy nang runa itata medyo lumamin man ti tsimpunan. Ay, apo. Gastos la na itang aramidam. Gastos na. Kakaiso na nga da kwartak nga igatan ko kadagita. Ingatangan pa'y kumaiti sapatos da, medyas, ken brief, kas ka na, pampanti na. Ay kagumatang akto Pag ititikas tayo, na, Ay, gumatang ba't ngagpaisaw? kasapulan da dagita no tsimpo ti lamin lakay. Patikit di ko maulas. Tapno mayat dito rugda. Nay, ala, agar bisabag. Nay, wala. Ay ala,
Kasanon ngay dagito'y asaw. Masaprian manin ti balaydan. Ingka man abungan iti tulda lakay. Bakay, dumandang ka man dito. Inipit ng dito yung kaamatan. Jak makadandanan tanay matindag dagito'y asaw. Ay, Ha? Ay, Diyos. Apa yung ngayon dagit nga asaw? Nakikaigagamot tayo dito yung kaamatan. malamin da iti ruar. Agsapri ngamin itay, iso nga imunag da. Imunag na nga. Pinaunag mo hindi iso tamaw. Nya mo daytan. Ingka di tadatar no kayat mo. Reklamador ka man. Awan mo't dakas na, no kay data dagiti aso ta. Ay, agtal na ka. Awan dagas na At ang sapay ampas na ka. Ay, di mo sawan tikas ta. Tainal daw adigdigos at dagitaw. Oray inal daw amadigos da taga aso dalat tamay. Kay oray mo't sika Oray digos ka digos. Tagap tao ka mo lata. Unay kamatan, kas kalagbagtit iti kas tangar aramidam. Aso, kay dam, no di ka kat... Ay na, inak man lang maturog, idasupan. Da kayo ka din ni Sir Alfonso. Dito yung aming timbagada balayo, sir. Wait, apay ka day. At dantay order yo, sir. Dito yo. Order ko nga. Diyak mo no anya ti in-order yo, sir. Oh, atoy. Ni. Lan, nagan ko magagpais ito'y nakasura dito. Ay sus, awan mo in-order ka. Apay nga nga. Ay, bayadam kit din dayta insaw. Order ta dayta. Ha? Order tara. Basta bayadam mo. Ala, yig mo daytan. Anya kabutan bakit? Usaram pa tinagan ko nga agorder iti kumkumpurbe. Ipagkadamot angaw mo na kanyak. Sakbay nga agorder ka. Ay, sapay nakangingina. Ay, nalakay di kan sumanao. At dala nga ron ditan. Para mutla ka dagiti tarakin ta daytoy. Anya nga minda tayo. Dog food. Special dog food. Ad apumintas ti pamagidagiti aso ta. No pa kanantay ti kasta. Ay, abo. Paggastusan mo, ti amom abakbakitan. Nagadumain na po nga ipakan ka lagi ti asaw. Ay na, di uray jak agsidan, basta mangan iti naimas dagiti dingun ta. Sige tanay aldawag, inak padigusan da Lucas, tapno mapreskwan damag, kalpasan na pakanak idan. Nay, anyat sirisirigam di ta kalendaryo bakit? Laglagi pa nga raw, no anya apit sa dayday. Jak mo malagi pa. Pizza tay? Anibersaryo ta? Ay na, apay nalipata mo. Adayo pa'y anibersaryo ta. Intun umay atawon pa'y. Nutimat kasangay ko, itaabulan. Dakon silibraran. Ay, amukaw! Dagayam dito'y likod ti kalendarya. Ay, insurat ko gayam dito'y ti pitsakan bulan. Anya day tayo? Ay, kasangay dagiti aso ta. Ay, Kat, anya ko may tanong kasangay dagitaso. ay, kat. Ay, silibraran ta alakay. Anya? Olivia, di mo't nalaing ka ngaglutaw. Di mo't nagbalin ka para luto iti may sa restaurant ijay ili iday. Wan na, apay aya. Tangdanan ka man ngagluto ijay balay? Kaya't ma. Katuwa na. Anya ti okasyon ijay aya nana. Birthday, Olivia. Adag birthday. Hello, anak ko. Anyak kukulam. Aglutluto ak nanang, agprit-prito ak. Ay, isubo lagayam nga damang mga kaw. Nakawag kayo mat. Ay, una na kaw, kwa nga main. Ay, kwarta ko maanak kaw. Ha? Ni, pangusaran nyo iti kwarta nanang. Ay, ikwa. Agkasangay nga min jay. Amo kun.
Kasangay gayam ni tatang itabulan na niya. Dandanipay kat nalipata kon. Imbag kayong palagipyo. Ha? O sige, siya kung ti sagot, iti pa nagkasangay ni tatang. Ay, kwa, anak ko. Sige, agipaw itak to iti kwarta, nanang. Ay na, thank you, anak ko. Thank you. Ay, Nay, apa ang nagado nga aso dito arubayan bakit? ay, kat umay damo maki-birthday. Kanina? Pati aso, imbitado? Ay, katun alakay. Tada idasar ko at dog food no madamdama. Ay nasaan da apagan ano ti dog food da kita? Kasandan ana erwam. Tultulang Ay ti na, da. kayat da. Apay kumadi da kayat. Espesyal itang aldaw dagiti aso ta. Iso apasangwan tamot dagiti bisita da nga asaw. Iti espesyal ataraon. Mala kakapsat! Mairwaran ti taraon. Mangantayon taon. Ngam di tay kumalipatan akan taan dagiti asog nga agkasangaywan. Aw, apay dagiti akawar, insaw. Binatang ko Pagkawar ko kadagiti asaw. Tanay, bawal ti bulos nga aso itan. Ay saan? Nagko na nga ikawar mo ida. Kaasida. Yag mo man dagiti akawar. Apa yan? Apa yung inagaw mo dagiti ngay? Di ka lamasyan ka dagiti aso ta. Si kaman mo ti ikawar ko. No anyat mariklam. Ah. Kayat ma. Tasi ka ti ikawar ko. Insaw. Kayat ma. Anyat karibong-bungan dagiti tattao dito. Masidiga man. Na. Ala, imbag ta nakita kayo, Tata Enzo. Ay na, nagijay bulos nga aso yo. Ada duwa nga ubi nga kinagatda, kat medyo na nagtisugat da. Anya. Ay, ala. Ita yun ita ospital. Wan tata, napanda ng gayab iti pangiluganan. Ay na. Day tumat nga bakit ko. Nagtangkin ti ulo na. Kunak nga ikawar na lagi ta aso may. Ngam talaga natangkin ti ulo na. Ay apaw. Magamu ka lang diskital. Iti gasto sa medyo ospital. Baklay mami na magasto sa ospital. Na na-confine dagiti kinagat dagiti aso ta. Basol mo na ito oy. Apay abasol ko nga. Jakmat ida binaon amapan mangkagat kadagi jay. Di ka nagkalitigan. Basta makamu ka magdiskital iti gastusan. Kat inkasubilatan ti inadang agbantay di ospital. Anya. Alaya! Anya pa nagkukuha may! Ang grubot ka na! Wan, ay da. Gapo iti dayjay napasamak, nariknak napabot ngan ti asawak. Kat iti saan na nagbayag, ininot ngayon lako na dagiti dingwan may. Ngam kaputa kasapulan mi ti aso iti balay may, nang taraken kami latang ngam saan na nakasitisigod ti asawak. Takas lagagangay lang na dingwan ti trato na kadakwada. Kat ita sabsabong manan tinakaytuunan ti atensyon na, kat isopayan ti pagsapulan na ita. Tapasaray aglakaw kadagiti mula na asabsabong. Kat tultulungak pa yan nga agmula, tay madon dagiti customer na. Alakastan, to'y pagayam mo, Enzo. Nala, awawatam latan no anya ti pagisman da asawam. Uray tadamot gungguna na iti kasta nga raramidan na. Agaywan iti sabsabong sanan to ilakaw. Dapay pagsapulan nan. Nala, pagyamanak ti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam inso. Bueno, papagayam di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan ni pagayam tayo nga inso. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.
Kumusta kayo manan, papagayam? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo iba sa itakat nagapo ni pagayam tayo, naglingad itinagan a merse. Ngam sakbay na palubusan dakpay amang ibasa kadagiti kablaaw tayo. Hello Mampay, kada Risa Rivera, ni Jean Valenzuela, manipod mad kani RBT. Kablawan na ni Tatay Boyet Torres ni Santa Monica Itiagi Isabela, ni Sanjo dita Hong Kong kani Ma'am Lolit at Ting. Kastiman ti surat ni Pagayam Mercy. Dear manang biyanang, parikot ko ti asawak, kanayo na rumwara mapanag sideline iti trabaho. Nalaing nga karpintero, iso nga dumat tagpatarimaan kan kuana. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Marsay! Dangaw! Nasayaat nga rod no kastalan daw. Nay, anya nga day ta nakaplastik nga imot mo. Lechon manok, ah. Anya? Naparang amin nag-sideline. Iso nga dainggatang ko iti naimas asidain ta bakay. Kanayon nga da sideline mo alan daw. Amumot ang bakay. Nalainga karpintero dito lugar tayo. Iso nga adumot at imangalakan niya kag trabaho dita. Nuwanan, nalaing kan. Ala, muti nga rodan day ta nakaplastik asidaan. Ay dasarkon, mabisinak matang. Bakit? Yahoo! Bakit? Adakon! Bakit? Anya manan day ta nakaplastik nga imot mo. Naluton abulalo bakit? Napaanak ba rin nag-sideline ah? Iso nga ating gatang ko itinaluton abulalaw. No, saan ka na marikatan nagluto? Ay, sapay nagluto ak iti dinengdeng asidaan ta. Jakmet ammo amang isang kagayam iti sidaan. Pasensya ka na, Marsay. Diyak matan na panunot ng awagan ka. Iso nga gimatang aklatan ay tinaimas asidaan ta dita. Ala, idasar mo nga rodan. Tani, mangantan. Wan bakit? Nagsapakan ama pa nagtrabaho, lang daw. Wan Marsay. Adumot yung sideline ko. Ngamjay pagtrabaho ka construction. Mababayinak pa yan iti foreman may. Ta, manmano ako ng sumbrag. Ha? Martilyo lang ang matimot mo ama pan ag sideline. Uy, Marsay. At ang aminin iti pagtrabaho ka dagiti dagduma aramintak. So, ada ito lang martilyo ti matag. Ala, mabait lang nga ron, tagluto ak iti pagar mo saram, sakbay ama pan kag trabaho. Ay, saan? Sikalaangin ti agar mo sa Marsay. Sigurado, apakaninda ko ni iti pagtrabaho. Nagsapa mo tan anapan nagtrabaho ni Lando nga asawa mo siya. Untatang, mapan ka no ijay sideline na. Ay, lukas ta. Adapay sideline ni Lando. Malaksin lang iji construction na pangpanggadan na. Untatang, nalaing ngamin a karpintero ni Landong. Iso akay kayat da nga alaan. Nalakapay ti singir na. Ay, nasayat nga rin. Ano kasta mo siya? Nasingpet iji nga asawa mo. Untatang, awan maibagak kan kuana, no di kat nagagat. Ken ison ti kasingpetan nga asawa. Darling, ato yan ti kwarta. Ala amon da ita. Imbag lang nga igatang mo iti naimas asidaan nyo kinibakat mo. Ay na, agyaman nagdarling Josefa ha. Magsimpot ka talaga. Ay na. Para kan ka amin da itangar aramitek. Uray saan ka naman pa nagtrabaho iti pagtrab-trabahwam. Siya kon di makaamukan ka, darling. Okay, darling. Basta datalaan ti makaamoy iti daytoy a relasyon ta. Delikado akan ni bakit ko. Lumaamuan na nga da sa bali at chicks ko dito. Saan na parikot, darling? Basta ka na yun nga umay ka dito'y balay ko, ha? Amumat anabayagan, abaluak. Sa nga pulo na tawan, tinapalabas, manipod pimusay day di Juanito nga asawa. Uy, darling. Di ka matanagang. Kanayo na nga umay dito'y balay mo. Uray man, daw umayang dito. Mabaling. Talaga, darling? Uy, darling. Sikaw. Aramidak dito para kin ka. Ngami. Ay, ayatin ka, darling. Ay, ayatin ka mo't, Lando. Ay, agkan ka man. Sakbay nga agawid ka. Ay,
una. Agad ka nga agad, darling. Di ka lang Ay, sana ka mauma, darling. Basta si ka, gapot ta maayatanak ka. Ay, nayunak pa iti kwartam. Wen, darling, nayunak ti kwartam. Mabitlang tayo nakalaan di kwarta iti silid ko. Marsay! Padakaw! Ni, adamanin imot mo a plastic lang dong. Anyangay dagito. Ay, pansit yun ato ang prutas Pagpapigsa ba kayo? Pagpapigsa. Apag iso, mabisina kong lakay. Eh, kaya la, manganta ka rudo na Oras siya, mabisinak mo tayo. Landong, Abaya, kadigdigos ko. Nagbanglaw at lakay. Arakupan na ko. pangasim Marcy. Makapurpuro ako. Mapanuga ka nag-sideline iti trabaho. Mainiwakon ka lakay. Ay, po, makapurpuro. Lumayan, dito turuga ka. Ay, daon, malablan Marcy. Pilitom atyag mo lagat lang po. Ano kumapilit ako mula agad, Marcy. Di malablan na talaga. Agkidi mo na talaga, timata. Uray labdak, makaturo ka talaga. Lando, agring ka. Lando. Tiyawanan ba nakaturo ka? Tatang, ato ti kwarto. Ha, ay day. Ha, sa nga ribo mat day tayo awat mo lang daw, ha? Ay, tatang, kukuha mo dito sa ngaribo. Imbag lang nga igatang mo iti vitaminam. Ay, agyaman na karod ano kasta barok. Dayta ati manugang saan anaimaw. Tam, no kasapulam to ba ti kwarta? Ibagam lang kanya ka, di ka agbabayin. Ay, bun barok. Ado, ti kwartam ita. Uwan tatang, ada ngamin sideline ko. Iso sa anak amay busan iti trabaho. Ay, very good no kastalan daw. Nalaing ka ngamin nga karpintiro. Kat agdinamag dito'y ayan tayo. Kasta ka di tatang? Ay, wan barok. Ay, sapay na ko mga raw taag na nayon nga adda sideline mo. Tapno makatulong ka kanyak. Atugangam, ha? Uwan tatang. Amom kanyak barok. Awanan ti panggadak. Nakapsuta kon nga agtrabaho. Sapay adda maintenance ko nga agas para iti high blood ka. Kunak no di ka numay dito'y palay, darling. Mapalin ayaw mo ta saan, darling. I miss you, darling. Oh, I miss you too, darling. Ako na yan. Ay, kung kaya, at ako maipagkak. Anya na ita. May papan ka dito kwarta, darling. Kahit ko kumati, baro a cellphone. Ay, sana parikot na ita, darling. Gumatang ka iti baro a cellphone mo. Ha? Talaga, darling? Wen, oray jay kang inaan a cellphone tigatangam. Ay na, talagang ay ayatin na ka, darling. Sobra, darling. Sikat ibiyag ko. Nga oray amok nga da nasawa mo. Darling. Tinapatag ka niya. Umay ka akanayon dito'y balay ko. Uwan mo ka? Di ka madanakan. Taikan ka iti allowance mo. Nawaduwad nga allowance, darling. Asinaw ti sapsapulam ano na. Ni Marcy, tata. Awang may jabalay da. Ay, nagudong ni Marcy. Anyaya ti ibagam king kuwan na. Kwa. Ay, isuntulangan ti pangibagaak, tata. Napatagla unay ngamin. Ay, kasta ka day. Saan lang amin amay may sa adaras nga da nakita kami lagro. Ha? Nakakita ka iti milagro aluna? Ay, ati kayat ko asawan. Adda sa bali ang mapaspasamak. Ang nilangan Marcy ti pangibagaak, tata. Apay ka no asap sa pulinak ni Alona, tatang. Ay, adda ka do'y bagana ang nakita na ang milagro. Anya day ta milagro. Ay, diya ka mo aking kuwan na. Di namat imbaga kanyak no anya day ta ang milagro ang nakita na. Tatang, amangan no sa bali a milagro ti bagbaga ni Alona. Ha? Apay nga taas siyang pailaang ti pangibagaan na. Adumot ti mabalin na akasarita dita. Bakit? Adakon.
Unlakay. At naman ang plastic nga imot mo. Awan bakit? Baro a cellphone tayo ito. Kan nagkatak mo ito iti abas tuta dito balay. Gimatang ka iti baro a cellphone. Nan, kitaag man. Bakit? Narita. Nagpintas mo't a cellphone da ito eh. Sigurado anangina da ito a cellphone lang daw. Awan bakit? May sakadak iti kami na cellphone da ito. Hindi ka matanagan. Taigatangan ka mo iti baro a cellphone mo. Talaga lang daw? Well, kakaisuna na pigsa ti sideline ko ita. Iso nga igatangan ka mo iti cellphone mo. Nay, alo na. Sika mo ti masabat ko. Ala ka landong! Apa na ibagam kanyak tayo ita? Papanam? Paano kiti trabaho ka? Apa, unam lang asino kang agdamag. Sige, tama pa na ko. Ay, huwag ka, papalamay. Mapanak mo ti trabaho ka legit. Anya, legit asasawam dita. Ti kayat ko asawan. Pudpud no, mapanak kag trabaho. Sana kaskan ka apang maranglaang. Anya? Mercy, no ag-text saktukan ka. Umay ka adagos, ah? Ha? Anya nga min dayta? Basta, aday pakitakan ka. Sigurado adi mo magustuhan ti makita. Matikawak iti bagbagam, alona. Hey, basta urayon ti text ko. Tao may kaadagos no tineksan kawan. Ibagak to no sa dino a lugar ti papanam. Marse, mapanak man nag-sideline ha. Ang mga no maladawak nga agawid. Adong amin, daramidag. Wala kay. No mabisin ka, aday batik amakan ni Jalamisaan. Siya akong tinagluto itay. Tapno di kan mabannog. Wala kay. Siya kunti makaam mo. Malamapan kakit din. Tamangan numala daw ka iti papanam. O sige nga bakit? Mapanak ko. Di alona tinag-text kanya. Ha? Darasak ka no ti mapan ijay restaurant ijay ili. Naskan ka no amakitak jay bagbagana. Ay, awan mo't kit didakis na. Numapan ko kitaan jay bagbagana. Di nakmat siguro lukwan laang ni Alona. Darling, agbusog ka. Adote ka na. Darling, magsuga ka na. Adong tingin lang ko. Mabaling ka ritag take out, darling. Ay, uwan darling. Yes. Iyawidam ni misis mo iti kanan na. Tapno. Lando, anya ti kayat asawan da ito'y? Babaim ka di da ito'y abakat? Marse. Di ka makasao. Sika, aga-agaw ka iti asawa si kabakat. Anay, Marse. pinagpungutan, nagsakit. Marse, isang mo matay Di ka kumakiskantalo dito, ha? Darling, anawam ti asawam, masaksakitan na. Darling, may gayam ti awag mo iti asawa ko. Daytoy pa'y, ananay ko! Marse! Marse, pinuram mo talaga ti kawas ko. Awanan kayo ti pain lang to. Sa balimat gayam a sideline tar amidam. Nag-sideline kay ti dayjay abakat. Isumit lagayam nga ado ti kwartam. Agyawid ka pa iti ado amakan. At dapay ka barbaro ang cellphone mo. Pakawalan lang, Marse. Ginargari na klaan ti jabak. Jack, mamatikan ka. Ala, pumanaw kan lando. Di kan kasapulan iti biyag ko. Marse, pakawalan lang ka nila, Marse. Di na ko mapapalawan, Marse. Sikute, I love you. Di ka parintungan. Tadi ka matla mapakawan. Marse, pakawalan lang ko na. Sutad. Sayang ka na ulit. Tinalaman ko yung sing-sing buwit ako. Promise. Specs man. Marse. Oray lagro nga aben ngagpakawan ti asawa kanyak manang biyanang. Kaslatek kakimpet iti gurong ko idi papapanawag. Masya nakmet lang arod kang kwana iso a pinakawan ko metlaeng. Nagkare adinan ulitan ti inaramid na kan makiwin naswasan iti baket anak relasyonan na. Alakastan tuy pagayam mo, Mercy. Nasaya at kakit di ang asawa, tanapakawan mo pa iti asawam.
Nagbalin matkid da positibo ti amin. Gaputa nagkareng agbalbaliwan kat nagpakawanan kan ka. Tinapatag na urnusan ti amin kada kayo. Bueno, papagayam titan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam mercy. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Darama. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.